jouljou tu parsaoran. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, nunga sahat hita tu minggu ujung taon parhuriaon, jala parningotan di angka na umonding. Hamu parhalado pasahathon hami tu hamu saluhutna, selamat hari Minggu ma di hamu saluhutna. Selamat hari Minggu ma di hamu parhalado nami. Martiti be do saluhutna, tabolus do ragam ni angka na masa di hasiangan on, laos tahilala do laho salpu do hape saluhutna i. Alai tahirim do banua ginjang inganan na hot ro di salelengna, marhite topik minggu sadari on, ro di salelenglelengna do pamarentaon dohot harajaon ni Debata. Mauliate ma di Debata parasi roha i, naung paradehon inganan i bani hita. Antong bongot ma hita tu parsaoran na badia, tapuji jala tapasangap ma Debata marhite endenta. Marhitehite goar Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon duhutduhut do saluhut daging, jala songon bungabunga ni duhutduhut i do saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhutduhut i, jala nunga malos bungabunga i. Alai na hot do hata ni Tuhan i ro di salelenglelengna. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tungkol hangoluan. Haleluya. huhabiari hami be hamatean, ai Ho do dongannami, ndang tartiop hamatean manang tanoman be hami, ai Ho do Tuhannami na humophop hami, jala Ho nampuna hami. Ro hami nuaeng tu Ho mangido, sahat tu Ho ma tondinami dohot dagingnami, asa di Ho hami, manang na mangolu manang na mate pe, sai giot ma tangannami, urupi hami marhitehite panghophopmi, asa sahat hami tu hangoluan na so ra suda. Amen. Di Minggu ujung taon parhuriaon dohot pardapotan di angka na uli ni sadari on, i ma di Konferensi HKBP 75 parningotan ni na uli, songon on ma hatana. Taporseai jala tahatindangkon do hamatean i, i ma ujung ni ngolu ni jolma di portibi on. Maradian ma ibana sian sandok ulaonna. Adong haluaon di angka na porsea paboa Jesus Kristus na hehe i do pangoluhon jolma i sian na mate. Ibana do Tuhan ni na mangolu dohot na mate, martua do na mate di bagasan Tuhan i, na satia ro di ujungna. Dipatupa huria i do parningotan di angka na monding, laho padungehon haporseaonta marningot ajarta sandiri huhut padohothon panghirimon di hamonangan ni Kristus manaluhon hamatean. Songon i nang panghirimon ni banua ginjang sambulo ni tondinta dohot di hadomu ni na porsea i dohot Tuhan Debata sahat ro tu na ro Jesus sadari on. Marhite poda on, taondolhon do panghirimon di haluaon ni jolma sian angka na mate di bagasan Jesus Kristus. Taalo do pingkiran na mandok boi na mangolu manjalo pasupasu sian na mate. Taalo do pingkiran na mandok paboa na adong partomuan ni na mate dohot na mangolu marhite tangiang atau mendoakan arwah-arwah. Taalo do pingkiran ni na mandok pajongjong tugu laho pasangaphon na monding di dalan pangalapan pasupasu tu pinomparna. Jala marhite poda on, tatumat do sude rumang ni na pinodahon ni ugamo hasipelebeguon lumobi poda taringot tu tondi na mandok, tading do tondi ni na mate i, jala tondi ni na mate i gabe begu dohot tumangon. Di parningotan di na monding siparateatehonon na mandok mauliate tu Debata di na marningot ulaon na denggan tu di ngoluna. Alai ndang na mangigil pasupasu dohot tanda siarsiaran sian na monding i. I do sahatna antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na Debata Amanami parasiroha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho. Ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami, sesa ma dosanami saluhutna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, sipangolu hami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Humongkop hita, gabe dosa do ibana na so tumanda dosa dibahen Debata. Asa gabe hatigoran Debata hita marhitehite Ibana. Hasangapon ma ni Debata na di ginjang. Amen. Tajaha ma hata ni Debata, epistel ni Minggunta sadari on, tarsurat di Pangungkapon 11 ayat 15 sahat tu 19. Dung i dipalu surusuruan na papituhon ma sarumena, jadi masa ma soara na gogo di banua ginjang, angka na mandok, nunga sahat tu Tuhanta i dohot tu Kristusna i harajaon ni hasiangan on. Bangkit raja ma Ibana ro di saleleng-lelengna. Nunga didapat dua angka na marsinumpuli habangsana be, dipatungkap ma bohi nasida, huhut disomba ma Debata. Ninna nasida ma, na mandok mauliate do hami tu Ho, ale Tuhan Debata, sigomgom saluhutna, na mangolu nuaeng nang na jolo, ala naung diaithon Ho hagogoonmu na balga i, jala ala naung bangkit raja Ho. Nunga tarrimas angka bangso, gabe ro ma rimasmu, dapot ma tingki ni angka na mate asa diuhuman, huhut mangalehon upa tu angka naposom, i ma angka panurirang i, dohot angka na badia, angka na mangkabiari goarmu, angka na metmet ro di angka na balga, huhut mangago angka na mangago ro di tano. Dung i tarungkap ma joro ni Debata na di banua ginjang i, gabe tarida ma poti parpadanan na di jorona i, jadi masa ma angka hilap dohot soara tombur dohot lalo nang ambolas na balga. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na parusa. Amen. Masuk ma hita tu Minggu Parningotan di angka na monding. Nuaeng sahat ma hita tu parningotan di angka na monding sian tonga-tonga ni hurianta sataon parhuriaon, i ma sian ari 26 November sahat tu ari 23, sahat tu ari 24 November 2023. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 520 ayat 1. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, sadari on ingotonta do angka donganta naung jumolo monding sian tonga-tonganta di bagasan sataon parhuriaon on. Na mangarungkari lungun manang sidangolan hita nuaeng disi. Ai tapatupa pe parningotan di angka na monding i, sai paingothon hita do i, paboa hita pe monding do muse songon donganta naung jumolo i. Jala taporseai do, ndada hamatean ujung ni pardalananta, tung dalan hangoluan do i, songon nidok ni apostel Paulus tu huria Korintus. Ai apala Tuhan i ma na tuat sogot sian banua ginjang, mardongan soara ni sintua ni surusuruan ni Debata, dohot mardongan sarune ni Debata, dung i hehe ma jumolo angka na mate, angka marhitehite Kristus. Marende hita sian Buku Ende 525 ayat 1. Angka on ma goargoar ni ruasta, ruas ni hurianta na marujung ngolu di bagasan na sataon parhuriaon on. Na parjolo i ma amanta Nelson Sibuea, marujung ngolu di ari 18 Januari 2024, tutup usia 60 taon. Na paduahon amanta Franky Siagian, monding di ari 22 Februari 2024. Nunga maradian nasida sian nasa ulaonna di portibi on. Alai nang pe ingkon pe tu ganup jolma hamatean i, songon naung masa tu angka haholongan ni rohanta naung jumolo i, di bagasan pangaramotion ni Debata do nang angka i saluhutna. Ai Kristus do Tuhan ni na mangolu dohot na mate. Na metmet nang na magodang, na mora nang na pogos, na sangap nang na lea, na gogo nang na gale. Didok di Pangungkapon 20 ayat 12: Tung i huida ma angka naung mate i, angka na metmet nang angka na balga, jongjong di jolo ni habangsa i. Jadi diungkap ma angka buku, dung i diungkap ma sada buku na asing, i ma buku hangoluan. Gabe diuhumi ma angka na mate i mangguru tu na tarsurat di bagasan angka buku i, hombar tu na niula nasida be. Porsea do hita, Tuhan i do na manjou hita muse, asa masipaidaan di lambung ni Tuhanta. Alani i, rap jongjong ma hita huhut marende. Antong tapuji ma Debata, ala diparade di hita inganan na sonang, na andulun muli jala dumenggan sian na so na adong di hasiangan on. Inganan na hot ro di saleleng ni lelengna. Amen. Hundul ma hita. marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus. On ma hami ruas ni huriam na rade dohot na unduk marningot di ariari ni boru-borunami di bagasan na sataon on. Laos on ma hami ale Tuhan, na ro laho manangihon Ho marhitehite hatam na naeng marsaringan di tongatonganami sadari on. Alani i, pangke ma hami, jalo ma hami, asa boi hami gabe taru songon na pinangido ni roham, laho mangulahon lomo ni roham. Asa dohot hami marjambar di inganan naung pinaradei di ganup hami angka na porsea. Antong ale Tuhan, pangkulingi ma hami ruas ni huriam. Rade do hami Tuhan. Amin. Salom. Hata ni Debata na gabe turpuk jamita di Minggunta sadari on, i ma Minggu pa-26-hon dung Trinitatis, manang Minggu ujung taon parhuriaon, laos dipadomu di parningotan di angka na monding. I ma na tarsurat di buku ni si Daniel bindu 7, mamungka ma i sian ayat 9 ro di ayat 14. Sai hupanotnoti do i paima dipajongjong angka habangsa, jala hundul tusi ibana so suda arina. Ia paheanna saksak do songon itak, jala ubung ni uluna songon hapas na binusur. Ia habangsana songon dildamdildam ni api, jala angka rodana songon api na marnalanala. Ruar do sada sunge, ruar do sada sunge api, jala mabaor sian adopanna. Marriburibu angka na marsomba tu ibana, jala marloksaloksa tindan di jolona marhalalui. Dung i tarpansang ma loloan jala tarbuka angka buku. Jadi sai hupanotnoti ma gumodang ala ni soara ni angka hata na tungkat, angka na nihatahon di tanduk i. Sai hubereng ma paima tarbunu binatang i jala pidong pamatangna. Jala dipasahat hasapuruonna tu api. Jala tarlampas suhut parenta sian binatang angka na tinggal i. Ai nunga dibuhul tingki dohot dom ni ajal nasida. Dung i huida ma muse di bagasan angka pangungkapon borngin. Gabe ida ma, ro ma sahat marhitehite ombun di langit i songon Anak ni jolma. Jala sahat ibana tu ibana na so suda arina. Jala tarboan ibana tu jolona. Jala dibasabasahon ma tu ibana pamarentaon dohot hamuliaon dohot harajaon. Jala saluhut bangso, houm dohot halak parpangkuling marragamragam marsomba tu ibana. Ro di salelenglelengna do pamarentaonna, na so tupa unsat sian ibana, harajaonna pe na so tupa pesat. I do sian sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Songon naung tangkas nangkin taboto, i ma Minggunta sadari on, Minggu ujung taon parhuriaon. Molo manurut kalender HKBP, on ma Minggunta na parpudi di ujung taon parhuriaon. Di ari Minggu na ro on, masuk ma hita tu Minggu na imbaru manang Advent na parjolo. Laos huhut di Minggunta sadari on, dipadomu tu Minggu parningotan ni angka na monding. Parningotan ni angka donganta naung jumolo marujung ngolu sian tongatonganta di tongatonga ni portibi on. Amanami, inanami, suang songon i ianakhonnami na poso bulung, adong hata ni natuatua na mandok, ndada pasigatsigat bulung, parigatrigat bulung ni daon. Ndada pasunggulsunggul hinalungun, pasunggulsunggul hinadangon Minggunta sadari on. Alai Minggunta sadari on laho paingothon hita do, songon na nidok nangkin memento mori, ingot ari hamatean. Amanami, inanami, suang songon i nang ianakhonnami naposo bulung, boha? Molo disukur ra hita ganup marsadasada, adong do hea rohanta mandokkon antigan ma nuaeng marujung ngolungku. Adong do hita na mandokkon, sadihari pe taho tinggina, anggo ahu nunga rade marujung ngolungku. Manang adong do sian tongatonganta mandokkon, boha do nuaeng? Ndang tarjalo ahu dope hamatean i di pardalanan ngolungku. Ai godang dope na ringkot, godang dope naeng siulaonku, godang dope naeng sipanghoteonku di pardalanan ngolungku. I do ra alus na marragam sian ganup hita na marsadasada. Jala las boi do i diakui roha, jala iba sandiri pe olo do dihatindanghon songon i. Molo tubu sahit tu pamatang niba, ro angka pangkilalaon, pangkilalaon mambahen dokdok roha. Boi ro pangkilalaon mambahen marsak roha. Boi ro pangkilalaon mambahen mandele, naeng mandele iba, didok do, ale Tuhan, tung alap ma ahu sian tongatonga ni portibi on. Ndang tolap be manaon on hansit mulak, sahit dope na ro tu hita. Alai dung nian marubat, laho iba marubat, laho iba marubat, dilehon ubat, humisar saotik pamatangta, tadok do muse, Tuhan, sala do na hudok nangkin, hujau ma i. Molo pe tung dialap Ho ngolungku sian tongatonga ni portibi on, jolo marhasimpanan ma saluhut anakhon. Asa boi ahu marujung, asa boi tenang pingkiran dohot rohangku mamolus angka hamatean i, dung marujung angka anakhonku. Alai dung salpu sude i muse, tubu ma na pinangido ni rohanta, marhasohotan ma angka anakhonta saluhutna. Ro do hita muse mandokkon mangido tu Debata, ale Tuhan, atik tung boi ma nian dilehon Ho umur na ganjang di ahu, paidaidahon angka pinomparhon, tubu angka pahompungku, jala hubereng muse marsingkola dohot marhasohotan. I do angka pangidoanta di pardalanan ni ngolunta, ndang boi juaonta i. Di na hansit angka na tabolus, dokdok angka sinontaonta, tadok, on marujung ma nian. Alai dung so godang otik, paida ma jo Tuhan mangolu, godang dope na sipangolu. Alai sungkunsungkun tu ganup hita, molo tapangido pe tu Debata di pardalanan ni ngolunta, dipaganjang umurta, angka dia ma na sierahanta, angka dia ma na sipataridonta, angka dia do sipaimbaruonta, angka dia do sipadengganonta. I ma na naeng siberengonta di bagasan turpuk on. Memento mori, ingot ari hamatean. Jala digombarhon di turpukta on nangkin, andorang so sahat turpuk on tu hita, adong do opat parnidaan ni si Daniel na nilehon ni Debata tu ibana andorang so ro Debata tu portibi on. I ma molo tajahai turpukta i mulai sian ayat 1 sahat tu ayat na sahat tu hita on. Di ayat 4 i didok, adong do ro dipamereng si Daniel tudos-tudos tu sada singa. Na paduahon adong songon gombul. Na patoluhon di ayat 6 adong pasada tudos muse tu badia na marhabong. Na papituhon muse, na paopathon di ayat 7 do muse adong marsajuang put jala songkal na gogo sahali marnini bosi bolon huhut mangarompusi jala marhapanjaha di tonga-tonga di pardalanan ni ngolu. Alai sude harajaon na opat i, tiha-tiha jongjong di portibi on, adong do i na mambahen marsak roha ni jolma, adong do i na mambahen mandegani angka pingkiran ni jolma, adong do i na panindangindangi jolma asa mandao tu Debata. Alai salpu do saluhutna i sian tonga-tonga ni portibi on. I do na pinangido ni turpuk. Molo tung adong pe harajaonta di tonga-tonga ni portibi on, molo tung adong pe pangkatta di tonga-tonga ni portibi on, molo tung godang pe artanta di tonga-tonga ni portibi on, ndang na manontong i di ganup ngolunta, tinggal do i saluhutna. Alani dipaingot ma hita marhite-hite di ujung taon parsarion on, ingot ari hamatean. Aha do lapatanna na nidokna i ma pararion on. Di turpukta nangkin didokkon, nunga dipadao Debata inganan na manongtong, na so taononta be na hansit, na so taononta be na dangol, na so taononta be angka na marsak. Alai inganan na manongtong na ma dipatupa Debata tu hita, i ma na naeng sehatanta. Alani i, dia ma na pinangido ni turpuk on sian hita? Taimbaru ma, paimbaru hita ma ngolunta. Taula ma mangulahon na denggan di pardalanan ni ngolu. Jadi molo tung jumolo pe nangkin tagoari angka dongan tanoman i, ndang na manungguli arsakta i, ndang manungguli binahenta i. Paingothon hita do, hita pe na laho mate. Jala hita pe na laho mate, ndang laho bolon tantu. Tumandok, tinggal do sude di portibi on. Sagodang-godangna, godang tabuan, baling sapasang balu, dohot kaburu-buru, dohot opat lempar papak. Apalagi ndang adong tinggal. Jadi molo tung au pe huasonta, au pe pangkatta, gogo pe hita di tonga-tonga ni portibi on. Lalap hita hinorhon ni angka na uli di portibi on. Lalap hita alani hisap-hisap ni rohanta naeng mangalului angka na adong di tonga-tonga ni portibi on. Marisuang do i molo so porsea hita tu Debata. Antong na pinangido ni turpuk on tu ganup hita, taparade ma rohanta, tapaimbaru ma pingkiran dohot rohanta, tatadingkon ma hisap-hisap ni dagingta na naeng mangalului angka na adong di portibi on. Porsea ma hita tu Debata. Tabege do nangkin didokkon, dibuka ma buku sada, dohot buku sada na disi ma idaon ni Debata. Songon dia do uhum na naeng sipasahatonna tu ganup hita, hombar na taula di tonga-tonga ni portibi on. Ndang boi be hita haduan manolsoli. Molo tajahai pe Bibelta i adong didokkon, molo jadi pe magargar portibi on, adong dope jolma na mangolu, adong. Molo ro Tuhan Jesus paduahalion tu tonga-tonga ni portibi on, adong dope jolma na mangolu. Alai di Bibelta i didok do na sajolma ingkon mate. Paima ro paruhuman i tu ganup jolma, tung ro pe Jesus paduahalion tu portibi on, mate do muse nasida, baru pe asa uhuman ni Debata tung dibahen. Jadi songon dia pe pangalaho na taula di tonga-tonga ni portibi on, didok, tatinggalhon ma, tapaubah ma pangalaho, tatinggalhon hisap-hisap ni rohanta, asa dohot hita di inganan na pinarade ni Debata. Ndang taboto sadihari na holan andigan hita mate. Alai ndang taboto portibi on andigan do hasusudan. Alai dipaboa do di partingkianta on, di na ro Debata tu portibi on, ro ma Ibana songon ombun manortor dohot marpahean na marlinang-linang dohot marhite api na marlinang-linang. I do hataridaan. Alai andorang so ro i, nunga parjolo hita dibukai roha pingkiranta marhite-hite panurirang angka parganjang. Alani i asa manahan hita di saluhutna i, taoloi ma hata ni Debata laho paubahon roha dohot pingkiranta di pardalanan ni ngolunta. On do amang na nipangido sian hita. Ndang adong be partingkianta haduan mandokkon sala ma au disi Tuhan. Ndang adong be partingkianta manolsoli, ndang adong artina hita tarilu-ilu. Alani i, andorang di ari parasian on dope dipaingot Debata hita ingot ari hamauliateon. Pangke ma na adong di ho, mambahen na uli na denggan di parsaoranmu. Pangke ma na adong di ho, laho mandok mauliate tu Debata. Tadingkon ma na so nilehonmu ni Debata. Ulahon ma angka uli na denggan di pardalanan ni ngolum. Alani i dongan ni Debata ma hita, pasu-pasuonna ma hita. Dohot ma hita di hangoluan na saur matua, na manongtong di las ni roha. Amin. Martangiang hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, dipangke Ho dope ngolunami, jala diajari Ho hami, asa huingot hami ari hamauliateon. Alani i ale Tuhan, ajari ma hami, patau pangkulingi hami, asa tau hami mangulahon na pinarentah, asa tau hami ale Tuhan mangulahon na pinangido, asa tau hami ale Tuhan padaohon na saluhutna na huula hami na malalo tu lomo ni roham. Gabe asa taruli hami di inganan na pinarade, i ma huta hasonangan i ma huta na manongtong, i ma huta las ni roha. Jadi anakkonmu hami marbiaya marolopolop di panggalangan ni ngolunami di tingki na i. Ale Tuhan, jotjot do hami tutu di tongatonga ni portibi on, na lupa jala dao sian Ho. Hupangasahon hami do jotjot ngolunami, hupangasahon hami do jotjot na adong di hami, hupangasahon hami do jotjot ale Tuhan, angka na di portibi on, olo do hami lupa na manongtong. Alani i taingot ma hami. Tongtong ma hami umani, tongtong ma hami togutogu, rajai roha dohot pingkirannami, ajari hami di angka hahurangan, pargogoi hami di hagaleonnami, asa taula hami lomo ni roham, baen pasupasu di goarmu, las ni roha di ngolunami. Songon i ma ale Tuhan, nang anakkonnami, pamili sisolhotnami, na holang sian hami, manang di dia pe nasida ditaba angka parserahan. Hupasahat hami ma nasida tu Ho, asa tongtong ale Tuhan nasida mangingkot pasaluhutna asi dohot denggan ni basam. Paingothon ngoluna ma i, ai saluhutna do hape mate di tongatonga ni portibi on. Pos do rohanami ale Tuhan, di saluhutna nasa pangidoannami, jaloonmu be i, jala di saluhutna angka na hami lompan ni roham, gabe anakkonmu do hami, marhitehite Anakmu Tondi Porbadia, ajaranmu do hami mangulahon. Sesa dosanami na godang i, mangalo songon i do ma, tarlumobi dosa pangulaonnami na mangulahon dosa na halomoan. Asa marhite i Tuhan, gabe tau hami di harajaonmu, tau hami halomoan ni angka pasupasum, na naeng sipangkal nami dope aturan di portibi on. Jalo ma hami pos dari on. Hupasahat hami ma i tu adopanmu holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, na mate jala na hehe mangolu holan mangondihonon hami. Mauliate ma Tuhan. Amen. Debata, tapaunduk ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na tauli basa na mauliutu. Hupasahat hami ma ase na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata, na sian na hinan jala na mangolu ro di saleleng ni lelengna. Huingot hami sadari on angka na mate sian hami, na pajolohon tu lambungMu. Di Ho do anak Kristus di banua ginjang, jala diungkap Ho do i di angka na mangasahon Tuhan Jesus Kristus. Na rungka do rohanami sadari on marningot i, marningot ajalnami dohot haheheon ni daging di ari sogot. Mauliate ma rohanami tu Ho, ala ditubuhon Ho hami tu pangkirimon na mangolu, gabe partohap hami di hangoluan na so ra suda. Ndada na mandele hami di ari parningotan on, alai na marlungun do hami di sampulo ni tondinami. Nunga torop dongannami naung nialapMu, tau sipaingot do i di ujung ni langkanasida di hami. Bahen pangkirimon mida Tuhan Jesus di ujung ni langkanami pe. Sai sungguli ma rohanami mambahen tiruan na denggan di angka pinomparnami. Sai apuli ma na marsak roha dohot angka na matean, asa unang mangandungi jala mandele nasida. Sai taiti ma rohanasida mamereng dompak ginjang. Sai lehon TondiM tu hami, asa tangkas dihatindangkon hami naung dohot do hami anakMu, jala panean di arta na di banua ginjang. Sai padao ma ganggu ni roha sian hami, asa hot haporseaonnami maniop Tuhan Jesus Sipangolu i. Andorang so hubolus hami rura linggoman ni hamatean i, molo homur matanami be, ungkap ma mata ni rohanami, asa tangkas niida dalan tu hasonangan i. Molo hallang dilanami so binoto be mangkuling, pargogoi ma hami marhitehite TondiMi, asa tarjou hami, ale Amang, sahat tu tanganMu ma tondingku. Sai patihur hian rohanami, asa hobas langkanami, jala sonang hami laho mate di bagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala asi ma rohana mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala dipasaorhon ma damena tu tondinta be. Amen. Horas ma hita.